Oreste, le choix des Eumenides. Oreste, reine Athéna, je viens à toi, envoyé par l'Oxias. Reçois avec bienveillance un malheureux qui n'est plus souillé, dont le crime est expié, qui est entré déjà dans de nombreuses demeures et qui s'est purifié en d'autres temples. J'ai traversé les terres et les mers, obéissant aux ordres que l'Oxias m'a donnés par son oracle, et je viens vers ta demeure et ton image, ô déesse, et j'y resterai, attendant que tu me juges. Le choix des Eumenides. Bien. Ceci est une trace manifeste de l'homme. Suis l'indice de ce guide muet, comme le chien sur la piste du faon blessé. Nous suivons celui-ci aux gouttes de son sang. Que de fatigue pour cet homme. Ma poitrine en est haletante. En effet, j'ai passé par tous les lieux de la terre. J'ai volé sans aile à travers la mer, en le poursuivant, et non moins rapide que sa nef. Et maintenant, il est là, blotti quelque part. L'odeur du sang humain me sourit. Regardons encore. Regardons partout, de peur qu'il prenne la fuite, impuni, le meurtrier de sa mère. Il a trouvé de nouveau un refuge. Il entoure de ses bras l'image de la déesse ambroisienne, voulant être jugée à cause de son crime. Mais cela ne se peut pas, ô Dieu. Le sang d'une mère, une fois versé, est ineffaçable. Il coule et il est absorbé par le sol. Il te faut expier ton crime. Il faut que je boive à ton corps vivant la rouge et horrible liqueur. Et après t'avoir ainsi épuisé, je t'entraînerai sous terre afin que tu sois châtié du meurtre de ta mère. Et tu verras alors ceux qui ont outragé ou les hommes, ou les dieux, ou leurs hôtes, ou qui ont méprisé leurs chers parents, frapper chacun d'un juste châtiment. Car Hadès est le grand juge des mortels, et il se souvient de tout, et il voit tout sous la terre. Oreste, certes, je suis instruit par mes mots, et je sais de nombreuses purifications, et quand il faut parler, quand il faut se taire. J'ai appris d'un savant maître ce que je dois dire ici. Le sang s'est assoupi et s'est effacé de ma main, et la souillure du meurtre de ma mère a disparu. Elle était récente encore quand, à l'autel du divin Phobos, elle a été enlevée par les purifications, les porcs expiatoires une fois égorgés. Mon récit serait long si je disais tous les hommes vers qui je suis allé depuis, à qui ma présence n'ait fait aucun mal. Le temps détruit tout en vieillissant. Et maintenant, je supplie avec une bouche pure Athéna, reine de cette terre, afin qu'elle me vienne en aide. Elle se rendra ainsi sans combat. Et moi-même, et la terre et le peuple des Archiens, fidèles et dévoués, soit qu'au pays libyen, vers les bords du Triton, son fleuve natal, visible ou invisible, elle vienne en aide à ceux qu'elle aime, soit qu'aux plaines de Phlégra, elle passe en revue son armée, comme un chef courageux, qu'elle vienne, car un Dieu entend de loin, et qu'elle m'affranchisse de mes mots. Le choix des Eumenides. Ni Apollon, ni la puissance d'Athéna ne te protégeront. Il faut que tu périsses, ignominieusement rejeté de tous, ne connaissant plus la joie de l'esprit, n'ayant plus de sang, vaine ombre, pâture des démons, ne pouvant ni répondre, ni parler, engraissé pour m'être voué, je te mangerai vivant.
Tu ne seras pas égorgé à l'autel. Écoute cet hymne qui t'enchaîne. Allons, chantons en chœur. Il nous plaît de hurler le chant effroyable et de dire les destinées que notre troupe dispense aux hommes. Mais nous nous glorifions d'être de justes dispensatrices. Celui qui est en des mains pures, jamais notre colère ne se jettera sur lui, et il passera une vie saine et sauve. Mais quiconque a fait le mal, comme cet homme, et cache des mains sanglantes, nous lui apparaissons, incorruptibles, témoins des morts, avec force et puissance, et nous lui faisons payer le sang répandu. Strophe 1. Ô mère, ô nuit, ma mère, qui m'a enfanté pour le châtiment de ceux qui ne voient plus et de ceux qui voient encore, entends-moi. Le fils de l'étau me prive de mes honneurs en m'arrachant ma proie. Cet homme qui doit expier le meurtre de sa mère, ce chant lui est voué. Folie, délire troublant l'esprit, hymne desérignaises enchaînant l'âme, hymne sans lyre, épouvante des mortels. Antistrophe 1. La mort toute puissante m'a fait cette destinée immuable de poursuivre tous ceux d'entre les hommes qui commettraient des meurtres jusqu'à ce que la terre les couvre. Même mort, aucun d'eux ne sera libre encore. Ce chant lui est voué, folie, délire troublant l'esprit, hymne desérignaises s'enchaînant l'âme, hymne sans lyre, épouvante des mortels. Strophe 2. Quand nous sommes nés, cette destinée nous a été imposée, que nous ne toucherions point aux immortels, que nul de nous ne pourrait s'asseoir à leur festin et que nous ne porterions jamais de vêtements blancs. Mais la désolation des demeures est notre part. Quand un arrest domestique a frappé un proche, nous nous ruons sur lui, quelque vigoureux qu'il soit, et nous l'anéantissons dès qu'il a versé le sang. Antistrophe 2. Je me hâte, et j'épargne à tout autre ce souci, et mes imprécations permettent le repos aux dieux, qu'ils ne reviennent pas sur mes jugements. Zeus, en effet, repousse loin de lui une ordre odieuse et souillée de sang. Pour moi, je bondis violemment et poursuis de l'inévitable vengeance ceux qui meurtrissent leurs pieds et dont les jambes ploient en fuyant au loin. Strophe 3. La gloire des hommes, magnifiquement élevée jusqu'à l'Ouranus, tombe souillée contre terre à l'aspect de nos robes noires et foulée de nos trépignements furieux. Et quand il tombe, celui que je frappe, en strophe 3, il l'ignore dans sa démence. Son crime l'enveloppe de telles ténèbres que tous gémissent, voyant cette sombre nuée répandue sur sa demeure. Strophe 4. Certes, cela est ainsi. Toute puissante et inévitable, nous nous souvenons pieusement de tous les crimes. Implacables pour les mortels, nous hantons des lieux mornes et sauvages, éloignés des dieux, que n'éclaire point la lumière de Hélios, inaccessible aux vivants comme aux morts. Antistrophe 4. Aussi, quel mortel ne respecte et ne redoute cette puissance que je tiens des moires et de la volonté des dieux. Certes, je possède d'antiques honneurs, et on m'a jamais dédaigné, bien que j'habite sous la terre dans les ténèbres sans soleil.